Tribunal Constitucional wasitam kamachichkan Marianela Ledesma Narváez. Chaskiykullasqam certificados nisqanchikta hatun riqsikuypi Buenas Prácticas en Gestión Pública 2021 nisqarayku. Iskay taqaypi Inclusión Social nisqamanta hinallataq chuya willakuyman yaykuchisqankurayku. Inclusión social nisqanchikpiqa qispiykachisqaku página web nisqanchikta, huk willakuyta hinallataq tribunalpa llamkayninkuta quechua simipi. Kallpanchakurqakum yachachiq wakichiykuna hurquypi. Kaymi Estadopa Constitución Política maytunmanta. Chuya willakuyman yaykuchisqanku wakichiypim chayllaraq internet ukuntakama tribunal wasipa llamkayninta deliberación nisqa atipayta lluqsiykachimurqa. Chaynallataq audiencias públicas nisqa internet ukuntakama apakurqa. Rikuy sutiyuq uywachapas rikurirurqa. Paymi llaqta runaman willaq hayka tribunal qullqi chaninchasqanta. Pandemia pachapim 100% expedientes nisqa qillqakunata digitalman churarqaku. Hinallataq ventanilla virtualtapas llapanchikpaq churaykurqaku, pipas maypas llapa expedientes nisqa ñawinchaq yaykunmansi.